Superstar Davido first daughter Imade Adeleke, daughter of Sophia Momodu, hit multi-million naira endorsement deal. My correct people, another matter don land again. Davido gifted his PA Israel a brand new car. Hey, hey. My correct, correct people, Blessing CEO don come make us understand the thing wey e make some marriages dem still stand. My people, before I go dey tell una wetin dey shele and the full gist, make I first throway salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe at the end of this video and just hit the notification bell so that anytime wey I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, this na 3-in-1 video. Davido first pikin wey dem dey call Imade Adeleke don hit multi-million naira endorsement. Right now, na im be the brand ambassador of Eva Soap. A lot of people dey congratulate am because this one no be the first time wey e dey hit multi-million naira deal. At this age, people dey talk say this pikin, God don butter her bread finish. A lot of people dey hala talk say all this one na the handwork of Sophia Momodu. After the celebration, na the Sophia himself come drop this kind ogbonge pictures and video, come dey make everybody dey understand say she come capture am, she come talk say, "Shorty of the sauce know the real sauce." Hey, hey, a lot of people don't know wetin she take am mean o, but some people dey talk say, "Shorty of the sauce knows the real sauce." Know say dey mean say Davido know where e heart belong to. That's na how some people take interpret am o. Me, I no know whether na so e mean. In case you know wetin use that word mean, which I drop am for there, make una see am. Make you drop your own at the comment section. So my correct, correct people, among the people wey be say na im first like this ogbonge picture wey this Sophia Momodu drop so, e come happens to be say na Davido na im first like am. That one come dey make many people dey react say Davido be like say e eye sef e never comot for this babe, because if una say make una look this babe wey dem dey call Sophia, e hot. The truth no say make dem no talk am. Apart from this, their pikin wey dem dey call Imade sef, wey e come dey celebrate this multi-million naira endorsement, she don get plenty, plenty other endorsement. But this particular one, now wey come be say na im be the brand ambassador. Hey, hey, na good news for Adeleke family. My correct people, this one no be the Davido first pikin wey e don get endorsement. Even im other son wey dem dey call Ifeanyi, na so that one still get im own endorsement, in the sense that even before dem born am sef, e don get im own. Na just because e never grow before dem go fit dey manage am. My correct, correct people, people come dey send congratulation message left and right from every corner, come talk say na because of this Sophia Momodu, na im hand, na im dey behind this thing, because of the way wey e dey train this pikin and the way wey e take dey follow up this pikin. My correct, correct people, dem talk say if to say this pikin no get good character or e no dey presentable, e for no dey get all these deals, apart from the influence of im papa wey dem dey call Davido. So a lot of people now dey give kudos to this Sophia Momodu. Dey talk say na her handwork, because na she, na im this pikin dey stay with day and night. So if the pikin behave well, that means say im mama dey train am well. If the pikin no behave well, that means say na the way im mama dey train am. Apart from say e dey dress the pikin decently, the pikin sef still dey well, well behaved because of the way wey mama dey train am. So my correct, correct people, people come dey talk say this one dey among the things wey make Davido sef e no wan comot eye for Sophia Momodu, because e dey really appreciate her and e dey give her the respect wey she deserve. Why? Because una know say Davido and this Sophia Momodu first get one gbege some time ago, the time wey dem new born this pikin. But all those one na things of the past now, because na now Davido eye dey open, na now e dey see wetin im be wan miss. So my correct, correct people, if una see the way Davido take dey treat this Sophia Momodu, una see am say e dey treat am with respect and e dey appreciate am because of the way wey e take dey take care of this e pikin Imade. So my correct, correct people, I no know wetin una think for this matter, how una see am, how una think am. Make una sef just still leave una own for the comment section. Apart from that one, the matter no finish for there, because this Davido come still do the one wey people sef no expect again. Social media dey shake since yesterday because of say Davido gifted his PA Israel 8.5 million Venza, abi na 8.5 million car, you know, tear rubber as dem talk o. So my correct, correct people, this Israel now no fit happy sef. Na so e dey jump, dey happy, dey appreciate Davido, you know. And na so many, many people dey appreciate this Davido. Dey talk say the kind good mind wey Davido get, no be here at all, at all. Some people talk say this Israel say e no get car up till now, even though say Davido dey pay am correct salary. Nobody know wetin e dey take the money dey do. If you ask me, na who I go ask. A lot of people dey talk say, especially when e come a place wey dem dey call Ekpoma, say na leg e take dey trek from one market square to another, and na so e dey fly okada from one okada to another. Right now, na all those ones don stop. Say Davido don carry car, e don give am. So my people, make I drop the short video, make una see how e take dey appreciate Davido. Hey! Hey! Go break glass. Hey! Moga! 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 Thank you, sir. Thank you, sir. I'm a governor. Ah. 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 I'm not a cow now. Moga, thank you, sir. See my car, yo. I'm a cow now. You're not, you're not I'm a cow now. I'm a cow now. Ah, Oga, Oga. Ah, thank you, sir. So my correct, correct people, una don see am o. That na the handwork of Davido. Some people talk say na because say Israel come out some few days ago, come dey, you know, come be like say dey heap Davido, come even dey talk say if e be say something bad wan happen to Davido, he go fit take head carry am, he go fit take head talk am. Some people come dey talk say na mumu talk. Some people come dey talk say, ah, dey loyal to the core, no? So some people talk say this thing really touch Davido mind. Na Davido come buy this car, he come give am, he want dey appreciate am because of the way wey he take dey respect him wey be the Davido. Apart from that one, my correct, correct people, many, many things dey about Davido wey most of us we no know. We know say Davido na social media person. He dey like dey throw away everything for social media, every little thing he dey throw away am. But some things dey wey he no dey share with people, wey some people no know, wey he no dey share for social media. My correct, correct people, na one ogbonge blogger wey come make us know some secret about Davido wealth, wetin make Davido sef, God dey bless am like this. Wetin make some people sef, dem dey like Davido. Na all these baby mamas wey e come be say dem come born now because he no marry them, na e come make people be wan dey give Davido bad name. Na e make people be wan come dey say Davido no be better person. Davido na better person. Make we forget baby mama level. My correct, correct people, according to the ogbonge blogger wey e come, e come talk say, do you know that aside paying the salaries of all his workers in full, I mean full, full o, and it's not those chicken feeds that most of your favorites, including top politicians, including these top politicians, pay their workers. Davido pay his workers very decent amount. And the day I confirm he pay full school fees for most of his longest serving domestic workers, kids' school fees, I was just touched. I think either the man is his gatesman or driver out of the two of them. See, he pay all the man's school fees. In fact, the eldest or second eldest in the university, and Davido started paying his fee along before he got to uni. All these goodies doesn't affect the man's salary o. He get his salary in full and still pay his kids' school fees. How many of your favorite does these things? The beauty of it is that Davido doesn't even treat them anyhow. He treats all of them as his brothers or uncle. It is usually those assistants Davido around him that will sometimes be speaking to those people anyhow. This man called Davido just had one beautiful heart. God bless him. My people, my correct people, when me myself, I see this write-up, this na the things wey a lot of people no know about Davido. As I see and say, no wonder, no wonder God dey bless this Davido. That is financially, e dey increase every day. I come dey think and say, abi na this extra good mind wey Davido get, na im make all the baby mama sef, they dey, that is, they dey fight, you know, they dey do everything by all means, make e be say e marry them, because nobody sef wey no dey look for man wey get good heart like this. And moreover, na father, that is na very, very good father to his children. So I come dey think and say, abi na this one be the secret. So una know say Davido dey always dey come out, dey talk say, the secret of his blessing, that is, so he dey like to dey help people. The more you dey help people, the more God go dey bless you. And we know say Davido na person wey be say he like social media. How come we no come know all those things? People wey e be say dem know and dem sabi dig the matter, na dem come carry this news, dem control well for us. Ha! People wey first like Davido before, and this one come make them like am well well. Imagine the workers wey dey work for am, whether na gatesman, whether na driver, the ones wey be say dem don tey small, Davido dey pay their salary. E still dey take care of their children school fees, and no too hear here. Nobody know. And meanwhile, some people go give people 500 naira for giveaway. Na so the whole social media go dey shake. Dem no go let person hear word. He don give am giveaway. This one dey do this thing, and dem say he don dey do am for years o. Nobody know. And to crown it all, dem talk say all these people wey dey work for Davido, if e be say you no know Davido personally sef, you no go know who and who be inside. All of them, dem dey treat themselves equally. The ones wey be say dem senior am well well sef, e dey call them uncle for inside. Inside the people wey be say e dey pay salary, e go dey call some uncle. You no go know who be who. Ah, Davido dey humble to the core. My people, if we see truth, make we dey talk am. I come dey talk say maybe na this one na im be one of the thing na im make all these baby mamas, na im make dem dey stress say dem must marry Davido. Make we leave Davido say e no marry this one, e no marry this one. That one come make people be dey talk say Davido no be better person. Make we no just take that one judge, because if you say make you look am, all these baby mamas wey come be say Davido no gree marry or e no marry them last last, dem no be small pikin. Like me, right from small pikin, I know say before woman go born for man, na your husband na you go born for. So since dem decide say dem wan born like that without say marriage no dey, that one na their own problem. Ehen. So na only woman go fit decide whether you wan get belle for man or not. You fit sleep with man for 20 years. If you no wan get belle, you know how to prevent yourself. You know how to protect yourself. Ehen. So small pikin no dey here. Everybody wey don be adult know say if you take body touch body, something must happen. Pikin must come out. So make we no dey take that blame, just dey classify Davido say no be better person. Davido na better person. Davido get good mind. E go hard before you see people wey be say e come from very rich home like that and e get money like this. E go dey humble, bring himself, you know. E dey like dey feel for people wey be say dem no get. So my correct correct people, kudos to Davido. I no know how una see am, how una think am o. I wan make una drop una own comment below at the comment section. Make I leave una, make I bounce to the last gist. This one dey come from Blessing CEO. E dey make us dey understand say the reason wey e make a lot of marriages still stand na because of this side chicken wey dem dey outside. Na dem hold a lot of marriages. If not, most of the marriages dem for don dabaru. I no know whether una go agree with am. I go drop the video for una. Make una listen. Then una go come drop am for the comment section. How una see am, how una think am. Meanwhile, I go round up for here o. I go see una very soon for my next video wey no go too tey from now. Abeg, if e be say today na your first time wey you dey come across my channel and you like my video and you never subscribe, abeg, make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime wey I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers and my viewers, God will bless una for me, yafu yafu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. Side chicks are one of the major reasons a lot of men still stay married. When their car break down, they have spare tire to manage until they fix the main tire. Imagine there were no spare tires.